Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Disembor 2021, sair cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Briticor MP ókkolor elan, zoldittú zoldi Min Aung Hlaingoré dóribar. Mog bagir elan, Rohingyar hátiyari dhaáir uore. Malaysia zaibolla kucíc gorí aiyédde Rohingyar gereftari Thailandot. Arkanor Taungoo cóorot baki accíl dé gáñthiré yó kobza gorí faijjé hoói elan Mog bagir. Hóboror tofsil. Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaingoré dóribolla bóli Briticor MP ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana 2017 mazé Rohingya musolman ókkoloré jenosaid goijjé dé yíanolla dó 2021 mazé militari torfóttun ana tíng goríyoré decíttar uore becá-becí luksan ókkol gorí aiyédde yíanoré yó Briticor MP ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana ICC torfóttun militari zimmadar Min Aung Hlaingoré dóri zaibou hoiyé dé yíanolla bóli cúkuriya adai gorí baade zoldittú zoldi dóri zaibolla bóliyoré Briticor MP ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto militari torfóttun Rohingya musolman ókkolor uore ocánti ókkol diyoré aiccé dé íbar mazé Rohingya ókkolottún rifuji zibon gorí aá foredde dó Rohingya ókkolottún din bodin musibotor sámna ókkol gorí aá foredde yíanoré Briticor MP ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana militari torfóttun decíttar uore lamba thaim foijjonto zulum ókkol gorí aiyédde íbar mazé decítta basi tái nofarer hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Dec duniyair torfóttun zoldittú zoldi militari zimmadar Min Aung Hlaingoré dóriyoré ekcen loi zaibolla bóliyoré dec duniyaittún elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana dec duniyair torfóttun zoldittú zoldi mili zuriyoré militariré dóronan becá-becí zoruri hoiyóre yó Briticor MP ókkolor torfóttun lóiddhottún fásil gorí aiccé dé íbar mazé Disemboror 10 taríkor hálotor mazé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana NUG hókumotoré sóiyi hókumot hísafe Bormar decólla mani loi zaibolla bóliyoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé British report. Arkanor zobinor uore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái RSO, ARA, ARSA dhái tinúwar uore din bodin Mog bagir torfóttun becá-becí elzam ókkol diyoré aiyédde yíanor fúañti ana Rohingyar hátiyari dhái ókkoloré hótom gorí zaibou hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana militari hókumot loiyoré miliyoré Rohingyar fuain hodún ham gorí aiccé dé itaráre yó tuwai dóriyoré ekcen loi zaibou bóli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana Nakaka 5oré Mog bagiye kobza gorí raikké dé íbar mazé becá-becí Rohingyar fuziyain ókkol dóri félaiyé dé ítararé becá-becí mari félaiyé dé yó asé dé yíanor fúañti ana ehónor thaimor mazé Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaáir uore din bodin Mog bagiye elzam ókkol diyoré aiyédde dó aijjó foijjonto nizor koumor dhái beggún ettefak essúlluk noó dé yíanolla bóli becá-becí sinta lage dé hotá hoiyóre Rohingyar elómdar ókkolé báfa sinta gorí aiyédde yíanor fúañti ana Arkan raijjoré Mog bagiye gili féladde thaimor mazé foijjonto aijjó foijjonto Rohingyar ettefaki dahá nozar hoiyóre Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanoddú din bodin Rohingyar hátiyari dhaáir uore Mog bagiye elzam ókkol diyoré aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé bicí cát táke dé cóoror bútore Mondu dó Butidongor mazé Rohingya ókkol táke dé zaga íinoré Mog bagiye kobza gorí loiyóre baki asé dé Rohingyaré din bodin zulum ókkol gorí aiyédde dó aró baki asé dé Rohingyar uore zulum ókkol dó jenosaid foijjonto Mog bagiye gorí aiyédde yíanor fúañti ana aijjó foijjonto nizor koumor hátiyari dhái beggún ettefakka noó hoiyóre yó nizor koume becá-becí báfa sinta yó gorí aiyédde yíanor fúañti ana Mog bagiye din bodin Rohingyar hátiyari dhaáir ókkolor uore elzam ókkol di aiyédde ibár mazé Rohingyar hátiyari dhái ókkolottuno zoldittú zoldi estitmen ókkol nelaiyóre dec duniyair muúntun elan gorón saá de yiánoré yó Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhái éçe bútore RSO dó ARSA hoó de dhái dunúwa lamba thaim foijjonto koumolla ham gorí aiyédde dhái iínor uore yó din bodin Mog bagiye hotábattára ókkol becá hotá ókkol hoiyóre aiyér dé dó, aijjó foijjonto Ruáingar hátiyari dhái ekói nuaiyé dé yíanolla Ruáingga ókkol becá bicí perecanit asé. Yían óiye dé AA Mog bagi riport. 2016-2017 máde Arkanor raijjor bútore baki asé dé Ruáingga ókkolóre militari dó NLD dó naforot Mog ókkolé mili zuli jenosaid gorónor zoriya Ruáingga ókkolóttun din bodin musibotor sámna gorí aá foredde yíanor dó din bodin janoré basaibólla bóli Malaysia zaibolla kucíc gorí aiyér dé Ruáingga ókkolóre Tháilenor hókumote gereftari ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Dhisemboror 11 taríkor hálotor máde Bormár címattun faraiyóre Tháilen góledde thaimor máde 86 zon Ruáingaré dóijje dé yíanoré Tháilenor fulícor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana Bormár decítta ókkol Tháilenottú góliyoré Malaysia faraibólla kucíc gorí aiyér dé Ruáingga ókkolóre din bodin Tháilenor hókumotor torfóttun dóriyoré ekcon ókkol loi zaidde yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máde Arkan raijjot baki asé dé Ruáingga ókkol musibotot asé dé thaimor máde janoré basaibólla bóli honóboitta Indonesia dó Malaysia zaibolla kucíc gorí aiyér dé Ruáingaré yó Tháilenor fulícor torfóttun dóriyoré becá bicí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Lamba thaim foijjonto becá bicí Ruáingga ókkol aiyér hoiyóre aró Tháilenor hókumotor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor dó tará mowam faraiyé bóli hoiyóre Tháilenor torfóttun dóijje dé Ruáingga íinoré ekcon loi zaibo hoiyóre Tháilenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana becá bicí Bormár decítta ókkolóre Tháilenor hókumote dóijje dé asé hoiyóre yó Tháilenor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torfóttun Bangladecítta mas mariya hodúnoré Indiyar hókumotor torfóttun dóijje dé yíanoré yó Indiyar hóboror máde lekíyoré aiccé dé yíanor fúañti yíana óittor añctho zon foijjonto Bangladecí maincóre dóijje dé yíanor fúañti yíana Indiyar hókumotor torfóttun taráre aijjó ki goré dé yían hoói nofaillé yó becá bicí ocánti lager hoiyóre Bangladecí maincór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana Bangladecór zobinor uore agor thaimot Awami Lig hókumot accíl dé thaimor máde Bangladecí manúic ókkolóre Indiyar hókumote nodóitto. Ehónor thaimor máde Awami Lig hókumot hótom ónor zoriya Bangladecí maincóre Indiyar hókumote dóri aiyér hoiyóre Bangladecór hóboror máde yó lekíye aiyér dé yíanor fúañti yíana Bormár Mog bagi ókkolór torfóttunó Bangladecí maincór uore ocánti ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé RFA riport. Arkan raijjor máde Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé din bodin Arkan raijjor bútore asé dé gáñthi ókkolóre kobza gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Arkanor Tongu cóoror máde asé dé gáñthi hodún baki accíl dé íinoré wafes kobza gorí loi faijjé hoiyóre Mog bagir hóboror máde lekíyoré aiccé. Arkanor Guá cóorot asé dé gáñthi ókkolór uore yó din bodin hámla ókkol gorí zadde yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máde Arkanor Tongu dó Guá cóoror máde accíl dé gáñthi ókkolóre 2 macór bútore hótom gorí loi faijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana becá bicí militari ókkolóre yó hótom gorí faijjé hoiyóre Mog bagiye esthetment ókkol nelaiyóre aiyér dé yíanor fúañti yíana lamba thaim foijjonto Arkan raijjor bútore tará larái ókkol gorí zar hoiyóre yó Mog bagiye elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana 2024or bútore cóor ókkol becá bicí kobza gorí loi faijjé hoiyóre Mog bagiye elan gorí aiyér dé yíanor dó Bútidhongor dó Mondu dó Ratidhongoré bicí cómoi nólage hoiyóre aró Mog bagi ókkolór torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Tongu cóorot asé dé gáñthi ókkol ehón Mog bagir hátot ógiyoi hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana kessú thaimor bútore Mog bagi ókkolór torfóttun Arkan raijjor máde hókumot baniyóre ham gorí zaibo hoódde yíanor dó kessú cóor ókkolót bainné diyó asé hoiyóre yó Mog bagiye elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Arkan raijjot asé dé háñtor uán cóoror bútore 12wánor uore cóor Mog bagir hátot óiye hoiyóre yó Mog bagiye elan goríyore aiccé. Yián óiye de AEN report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.